¿Se te hubiera ocurrido hacer una campaña diciendo que ibas a ajustar? No. Listo, nosotros íbamos con la motosierra. O sea, y llegamos, ganamos. ¿Qué decían? No va a ajustar. Discurso inaugural, dijimos que vamos a pasar la motosierra. Llegamos y ¿qué hicimos? Aplicamos la motosierra, porque pese a lo que dicen algunos, acá ahora hay otro problema. La gran mayoría de los economistas decía que no se podía ajustar más de un punto de PBI. Y están ajustando 13, ¿no? Entre el Banco Central y Tesoro, 15 13, o 13. 13. No, 15 es el déficit total.